Go ahead. Buenas noches. Y esto es que hice en Nature's Classroom. Primero lugar que fuiste. Yo fui a mi cabin. ¿Cómo era? ¿Cómo es tu campo? Muy divertido porque yo caminaba en el... No me dejó mamá. En el bosque. Y Mustafa estaba ahí y se le perdió un boot dentro del bosque. ¿Mustafa fue? Yo no sabía. ¿Se le perdió un bus? Ay. ¿Y ahora? ¿Y si lo recuperó? ¿Ah? Sí, y el otro pie estaba stuck dentro. Ay, qué pena. ¿Qué te gustó? I went in a sauna to sweat. ¿Qué es eso? Explique. ¿Cómo se dice? Un sitio. Un sitio. Un lugar. Un lugar que tiene un tent, que tiene muchas rocas calientes dentro y se pone agua dentro, más calientes el tent y suda. ¿Qué hiciste? Shark dissection. Un tiburón y... ¿De verdad? ¿Un tiburón vivo? Oh, no, primero estaba muerto. Claro, pero quiero decir, ¿era un tiburón real? Y el nariz cuando lo sacamos estaba así. Uy. Y el cerebro así de grande. Wow. Así. ¿Así de pequeños? ¿Y cómo de grande era el shark? El tiburón. ¿Qué tipo de tiburón? ¿Nodriza? Dogfish. ¿Dollfish? Ok. Y con un cuchillo. Y cuando esto terminado, este shark, Ujú. comimos carne de... ¿De shark? Yeah. Carne de tiburón. Sí. Y eso es como me divertí en Nature's Classroom. Ok. Está bonita tu exposición. Mhm. ¿Y qué más hiciste? A ver, cuéntanos alguna otra experiencia que tuviste allá. Por ejemplo, ¿cuándo fue la noche que lloraste por lo que extrañaste a los papás? Ay, ninguna. Ah, ¿nunca lloró el niño? Mm. Pero sí extrañabas al papá, a la mamá y los hermanos. Ajá. Y a la abuelita y a la tía, a todo el mundo. Oye, así. Ah, ok. ¿Y qué más hiciste? Parece derecho. Caminé y... Salí de noche, de día y hice un simulation de los del slave. Hice un simulation de como slaves get out of slavery. Ah, ok. And if you were too overwhelmed, because some were bounty hunters, but you know, if you were too overwhelmed, you had to push up a piece and this one. Ok, listo. ¿Ahí acabó tu exposición? Diga gracias a todos. Gracias a todos.